שלום עליכם. אויפן דרײַצנטן אויגוסט פאלט אויס דער יארצייט פונעם אידישן שרייבער יצחק מאיר ווייסענבערג, וואס איז צום גרויסן באדויערן כמעט פארגעסן געווארן. ער איז געבוירן געווארן אין 1881 אינעם פוילישן שטעטל זשעלעכאוו, שעדלעצער געגנט. זײַנע ערשטע צוויי דערציילונגען דער קיטל און דור הולך ודור בא זענען צום ערשט אפגעדרוקט געווארן אין 1904. שוין די צוויי דערציילונגען האבן צוגעצויגן דעם אויפמערק פון דער אידישער ליינערשאפט. נאך א גרעסערן דערפאלג האט געהאט די דערציילונג די משוגענע אין דארף. דעם שטאף פון זיינע ווערק האט ווייסענבערג גענומען פון דער סביבה פון וועלכער ער איז ארויסגעוואקסן, פונעם שטעטל, און וואס האט אזוי מייסטעריש געשילדערט אין זיין נאוועלע שטעטל, וואס האט געמאכט א גרויסן רושם. אין זשעלעכאוו האבן דורותווייז געלעבט אסאך לעדער ארבעטער, און טאקע זיי האט דער שרייבער ארויסגעבראכט אויפן פאן פון די געשעענישן אין דעם רעוואלוציע יאר 1905. דער אלטער לעבנסשטייגער האט זיך געבראכן, און אויף דער היסטארישער סצענע זענען ארויפגעקומען נייע פערסאנאזשן. י. ל. פרץ, ווען ער האט איבערגעלייענט די נאוועלע שטעטל, האט אויסגעשריען פאר פרייד, אז דאס איז א גרויסע געשעעניש אין דער אידישער ליטעראטור. ווייסענבערג פארלאזט זיין ארבעט ביי די שאכטלען און גיט זיך אינגאנצן אפ מיט זיין שאפונג. ער דריקט זיך אין אסאך אויסגאבעס אין פארשידענע צייטונגען און זשורנאלן, לאזט ארויס ביכער. ער איז זייער פאפולער אין פוילן און שפעטער אין סאוועטן רוסלאנד. צום אנהייב פון דער ערשטער וועלט מלחמה האט זיך אפגעשלאסן די ערשטע פאזע פון זיין שאפן. די צווייטע פאזע האט זיך אנגעהויבן נאך פרצ'ס טויט, וואס איז פאר ווייסענבערג געווען א גרויסע פערזענליכע אבידה. ער האט געהאלטן אז דער ניווא פון דער אידישער ליטעראטור איז געפאלן, אז דער זשורנאליזם האט אנגעהויבן פארנעמען דעם אויבן-אן. פאר דער תקופה פון זיין טעטיקייט איז כאראקטעריסטיש ווייסענבערג'ס רעדאקטארישע און פארלעגערישע ארבעט. ווייסענבערג האט אויך איבערגעזעצט אויף אידיש טויזנט און איין נאכט, און זיינע ווערק זענען געווען איבערגעזעצט אויף פיל אנדערע שפראכן. אין די דרייסיגער יארן האט אים די ווארשעווער קהילה צוגעטיילט די ערשטע פרעמיע פאר ליטעראטור, אבער דער שרייבער האט זיך פון איר אפגעזאגט. יצחק מאיר ווייסענבערג איז געשטארבן דעם דרייצנטן אויגוסט 1938. זיין לוויה איז פארוואנדלט געווארן אין א פאלקס מאניפעסטאציע. נאך דער צווייטער וועלט מלחמה האט מען געשטעלט א מצבה אויף זיין קבר אויפן גענשער בית עולם.